Hallelujah. Praise God. So greetings once again to all of you in the name of our Lord Jesus Christ, our Almighty God and Savior. Hallelujah. Naimbag nga tiyempo, oras yung amin, kakapsat, at da kami manan ditoy, Bangga, Rosario, La Union, tapno maarami dito nga live streaming worship service. Hallelujah. And to all our viewers, followers in this ministry, kasla iti from UK, amen, Dorking Southern Fellowship, care of Pastor Jojo Fronda. Good afternoon, wano naimbag nga, well, Tagalog, you are Tagalog, so I have to speak in Tagalog. Yeah, good afternoon, or naimbag nga tiyempuyo, da kayong kakabsat, our brethren in Christ, iti Dorking Southern Fellowship, care of Pastor Jojo Fronda, and the Ilocano Fellowship, care of Pastor James Valdez, and the Throne of Grace Church, care of iti London, care of Pastor Larry Panilo. Naimbag nga tiyempo yung amin dita kakabsat, and dita Europe, praise God. Hallelujah, like in Spain and Italy, na imbag nga tiyempuyo, gundawayo, amin dita kapsat, and then iti USA, dita Hawaii, California, kablaawan da kay amin, and so in Asia, like in Macau, Hong Kong, Singapore, Thailand, nagyamang kami iti pa ng sorsorotyo, kada kami nga mangbuy-buya, magdagdangag dito nga ministry, praise God. And then iti Philippines, dito Pilipinas of course, from Pangasinan to La Union, hallelujah, Ilocos Sur, Ilocos Norte, ore pa di Tarlac, Isabela, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Naimbag, Aldao, Malimyo, amin kakapsat, hallelujah, praise God. Madaydayaw, tinapatay, nga naganiap po tayo ng Hesus Kristo. Tatangarod, kakapsat, hallelujah. This is our second Saturday, second worship service nga maarami dito'y church tayo dito'y Banggar. So, pagyamanan tayo unay, tayo tati-apa manan tayo nga gundaway. Tayo nagmaymay sa tayo nga mangidayaw, tinaganiap po tayo ng Hesus Kristo. Hallelujah, praise God. Kat rogyanan tayo dito nga serbisyo nga rod. Iti babaan di pa nagkanta, kanta ko na as the deer in English, but in Ilocano ko na kasugsa amawaw. Hallelujah, praise God. Praise the name of the Lord. Before nga agkararag tayo, praise God. Hallelujah, praise the name of the Lord. Kasugsa amawaw, danum kasta metoy kararwang ken ka siksikat tariga gaytoy pusok ket dayawen ka. Hallelujah, sikat pisak kesalat nipku, sikat pagtuyusan tuy biag ko, siksikat tariga gaytoy puso ket dayawen ka. Kayem ken kapsat ka, numan pa'y natan-og ka nga ari. Hayat ko ken kanang nang runang emgamen dito'y dagang sikat pisan kesalang niku,
daytoy puso ket daya wen ka. Napat kangem balituk ken pirak sikat makapne. Napuno aragu inted mo sikat si lautoy mata. Hallelujah. Sikat pigsa kesalat ni ko. Sikat pagtuyusan tuy biyag ko. Siksikat tariga gaytoy pusok ket daya wen ka. Ket daya wen ka. Ket daya wen ka. Dayawon tayo ti Diyos. Hallelujah. When ako Diyos sinaytayaw na ka. Yes, God. Itatanog na ka, O Diyos. Bless your name, O God. Hallelujah. Manipod ka nagiti puso mi nga saan lang nga agapo ka nagiting iwat mi. Bless your name. Inaytayaw na ka, O Diyos. Yes, Kapunta si ka ni Diyos nga naimbag. Si ka ni Diyos nga saan nga nagbalbali. Thank you, Lord. Hallelujah. Matalag ka nga Diyos. Yes, O God, maikari ka nga ron. We Nga know. maitanok. Hallelujah. Itinayting nga Bless you. kundaway. Iti panagdaydayaw mikan ka. Oh Lord God, bless your name. Minaydayaw na ka. Manipod ka nagiti kaunggan nagiti puso mi. Oh Yes, Lord praise Jesus, God. so gapo na apo dawatan mikan ka. Nga di amin nga paset ti panagdaydayaw mi servisyo mi Lord Jesus. Manipod po. drogi ingana ti malpas. Oh, Bento siya na. yes, Lord. Oh Lord Jesus, Oh, ket Father. pulutam apo amin dagiti maaramat. Kang ranaan ti saom ti adipan mo, oh Lord Jesus. Yes, Katsaptem ti Lord. masapol mi nga na espirituan iti daytoy nga gundaway. We know po. Through your words and through thy servant, oh God, even, oh Lord God, dagiti mensahe, dagiti kang kanta nga may Yes, kanta, yes, Lord Lord. Jesus. Agbalinda kating, oh God, nga mang kalasugan ti benedisyon, magpaneg ka dagiti kararwang. We know Kat po. may tayo ka, kat may tanong ka, O Diyos, oh Lord Praise Jesus, God. itay nga panagdaydayaw. Benedisyon ang ngaron, ti amin, apong agpuya, agdengen, Yes, ito'y yes, apong Lord. nga ministry, Lord Jesus, sa di naman tayan, ti may second may sa, agtrabaho ka, iti biyag, ti may second may sa, O Diyos, We oh know. God. Benedisyonan na kami nga padapadakan ka, itinaga na sus, dawatan mi amin, ipagpakaasi na gito'y. Amen. And amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Madaydayo ti Dios. Bless your name. Bless His holy name. When mapantay nga rin ti praise God ti opening hymn tayo. Praise the name of the Lord. At dati kanta nga ko na dit ijay hymno tayo nga Ilocano. Ubog danom na biyag. Hallelujah. So, no, at pagkantaan nyo, mamalit kayo makipagkanta, oray dita, kongregasyon. Praise God. Hallelujah. Malaydayo to Diyos. Amen. Agyaman tayo ti presensya ti Maysa ken Maysa. Hallelujah. Sister Ami is here with us again. And my Mike and the anak ditoy, Patrick, Brother Richard, thank you so much for your support. Iti dating ministry. And Pastora anak dita, thank you so much. Hallelujah. Praise God. Dito'y no kwa, may kipagkukrad kayo dito page. Mapantay ti letter U. Praise God. Ubog, tanam niya biyag. 138. Sing with us, yeah? Praise the name of the Lord. 138. Di kastoy nga pagkantaan. I mean, di green. Praise
the name of the Lord. Hallelujah. Praise God. Amen. Nagwawagdalan na nagkayaw-awan ng awan ti makapnek ka na saraka. Ngem ti Kristo iti nagkamangag ayan ti upukadanong nabiyag. Uminom ako bugdanong nabiyag maragsakan na ken nakararwag. Uminom ako bugdanong nabiyag nakaskas daaw unay abanag. Nasampitada nung tibiyag malipod Diyos mangtedrag sa kenragot inaldaw. Itan gloria parabor kenti bendisyon ipukaw hallelujah inaldaw. Hallelujah. Uminom at upugdanong nabiyag maragsakan na ken nakararwag. Uminom at upugdanong nabiyag nakaskas daaw unay abanag. Managpasod umay kan kalbaryo ita burayo kagayos ken nalawa. Di manubot awawis en nakaita hallelujah lugar pampenekan at kararwa. Uminom ako bugdanong nabiyag maragsakan na ken at kararwa. Uminom ako bugdanong nabiyag nakaskas daaw unay abanag. Uminom at hallelujah. Uminom ako bugdanong nabiyag maragsakan na ken at kararwag. Uminom ako bugdanong nabiyag nakaskas daaw unay abanag. Amen. Praise Praise God. the name of the Lord. Glory Hallelujah. to His name. Ituloy tayo nga dayawon ti Apo, babaan ti panakangag tayo iti may isang kanta, ipakikala tayo ni Maricar, anak tayo nga Maricar, Lapitan, Haramilya. Praise the name of the Lord. Amen. Ni Maricar or Maymay kat anak ito'y kabagyan tayo nga ni kani Lapitan kani Estela Reyes dito'y Subuso. Praise God. Hallelujah. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karigtan ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos. At sa himig na hain, tanging dalangin
Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitna'y bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin karektan ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos, at sa himig na hain tanging dalangin kami kadagpuin. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan, ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitna'y bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ipamalas mo sa amin ang iyong kapangyarihan, ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitna'y bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Praise God. Hallelujah. Dakila ang iyong ngalan, O Diyos. Hallelujah. Thank you so much, nakong Maymay, for that wonderful song. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So nga, itatangag gundaway, mapantayon iti sa o ti Apo. Kat iawat kong orat ni Pastor Jeam&MinaDumal-is, dito yung gundaway. Praise God. Halo, naimbag nga oras tayo, bigat tayo, aldaw tayo, kadagiti sa baling nga lugar, ti paset, dito nga lubong. Maragsakan kami, kakabsat, manayin, dito nga gundaway. Tapno iigmi, kada kayo, dito nga panag-survey, iti Apo. At sapay kuma, tadda kayo amin kakabsat. Nga nasayat, dagiti kasasad na, nasalunat kayo, napigsa kayo, iti Apo. Ket ni Apo Dios iso ti mang bendisyon kada tayo ti daytoy nga oras. Itid ko ti panagdispensar. Kadagiti amin nga gagayem tayo ti ipbi. Gaputa nabayag tayo adu dagiti message yung saan ko nga nabasbasa. Gaputa daytoy awanti koneksyon tayo. Kaputa adda dagiti kayat mi nga mangala kumati koneksyon tayo nga nasasayat nga medyo narigat nga itid mi ti panagyaman kadagitoy nga agtutubo nga isuda nga
nangitad ti biyagda. Ito'y church tayo, dito'y Bangar, Rosario, La Union. Iso nga kadwami, partner mi, dito'y nga ministry. Kaya't ko ti bingay. Ti Apo, ijay Joshua chapter 2, verse 1 up to verse 70. Muna nga paset nga kayat kong basahin. Joshua chapter 2, verse 1 up to verse 7. Now Joshua the son of Nun sent out 2 men from Acacia Grove to spy secretly, saying, Go, view the land, especially Jericho. So they went and came to the house of a harlot named Rahab, and lodged there. And it was told the king of Jericho, saying, Behold, men have come here tonight from the children of Israel to search out the country. So the king of Jericho sent to Rahab, saying, Bring out the men who have come to you, who have entered your house, for they have come to search out all the country. Then the woman took 2 men and hid them. So she said, Yes, the men came to me, but I did not know where they were from. And it happened as the gate was being shut, when it was dark, that the men went out. Where the men went, I do not know. Pursue them quickly, for you may overtake them. But she had brought them out to the roof and hidden them with the stalks of flax, which she had laid in order on the roof. Then the men pursued them by the road to the Jordan, to the forge, and as soon as those who pursued them had gone out, they shut the gate. Daytoy kakabsat, isu ti pakaistoryaan ni Rahab. Adalin tayo ti panagbiag ni Rahab. Rahab was a prostitute in the city of Jericho. Ti pakaistoryaan ni Rahab na isurat kadagiti dadumapay nga paset. Saan lang nga dito'y libro ti Joshua, Kapitulo 2. Mabasa tayo pa'y dito'y chapter 6, verse 22 to 23 in the book of Joshua. Nga ni Rahab kakabsat, isukat may nga prostitute iti siyudad ti Jericho. Ni Rahab, ket may nga Canaanites, saan nga Hudyo. Saan lang nga ditoy nga pasat ti pakabasaan tayo? Nudikit pa'y uray jay Matthew chapter 1 verse 5 about her descendants. Isuket may nga descendants when no ancestor ni Jesus Christ. Hanlang nga dita, mabasa tayo, ijay Hebrew chapter 11 verse 31 and the book of James chapter 2 verse 25 speaks and explain about her faith kanya makunkuna akinaimbag ti aramid ni Rahab. So adalin tayo kakabsat
ni Rahab isu ti nagkamangan dagiti dua nga spies nga Israelites taserkenda ti makunkuna nga ili ti Kanaan. Ti ili ti Kanaan nabingay-bingay kadagiti nagduduma adakkel a syudad. Ket maysa ti makunkuna nga syudad ti Jericho nga iso ti serken dagitoy nga Israelitas nga in promise ni Apo Dios nga daytoy nga daga ket ited ni Apo Dios kadakwada in kari ni Apo Dios kini Abraham nga daytoy nga daga a Kanaan ket tagikuan dagitoy nga Israelitas. Idinapan dagitoy nga spies ijay Jericho. Ni Rahab agtataeng ijay makunkuna nga wall. Buno, yatay ko na tayo jay Ilocanon. Iti may siya nga nagbedngan. Nga daytoy nga pader na lawa. Probably 12 to 15 feet ti kalawa na. Ket ni Rahab, nagtaeng wano nag-adda ti balay na ijay tuktok daytoy nga wall. Ket masansan nga iti balay ni Rahab gaputa prostitute. Okay? Dagitoy nga spy na panday jay balay na. Okay? Ket adalen tayo no anya ti dakkel nga role ni Rahab babaan ti suserek dagitoy nga Israelitas ijay city ti Jericho. Ado dagiti mamati mga akseptar nga ni Rahab ket saan nga talaga nga Hudyo. Nga makita tayo di Matthew chapter 1 verse 5 dagijay kapkapututan kiti kapkapututan may sa ijay nga nay-line up ijay nagtaudan ni Apo Isos iti panakayanak na akas may sa nga tao dito rabaw ti daga. Ngem ni Rahab kakabsat may sanga pagano, may sanga Canaanites. Ket ni Rahab nga uray pay siyak, mamatiak nga isuna ket saan nga Hudyo, ket saan nga interesado unay kadagiti banbanag ana Diyosan ta may sanga rod nga prostitute. Okay. So, apay nga tanga dagiti spy nagsardeng da iti balay ni Rahab ket maysa nga harlot wenno prostitute. Maysa is the house of Rahab was a perfect place for the spies to stay because of the constant flow of traffic. Daytoy nga balay ni Rahab, okay? Open kadagiti tattao ijay syudad ti Jericho, okay? Nga masansan nga dagiti tattao ket lumablabas da ijay balay da. Okay. So daytoy ti maysa nga rason nga dagitoy nga Israelitas ket iso ti maysa a lugar a napananda nga nangalaan ti impormasyon. Haan lang nga data, because it was a public house. Amo tayo nga, no, kadagiti, ayan dagiti prostitutes, ket gagangay nga dagiti tattao ket nagduduma, nga klase ti tattao ti mapanijay. Diba? Ket kasta, iti no apay nga daytoy isu ti lugar nga napanan dagitoy ngagsimisim kuna na jay Ilocano nga spies nga Israelitas. Saan lang nga ito? It was a common for people to come and go. Diba? No, ijay ayan ti lugar dagiti kastoy nga pagraragsakan. Amo tayo nga dagiti tattao kat rumar umunag dagiti tattao lang ijay. Diba?
Ket isot gapuna nga daytoy iso tinapanan dagitoy nga agsimisim nga Israelitas. Ijay may kapat, daytoy ti kasayatan kin kapintasan unay. God directed to spies to Rahab's house because He knew her heart was open to Him. Ammo niya po Diyos. Ammo tayo nga dagiti Hudyo, isuda dagiti tattao ti Diyos, apinili niya po Diyos, ti daan nga tulag. Ket dagitoy nga Israelitas, adda ti Diyos kadakwada. Gaputa dagitoy nga Hudyo, isuda dagiti tattao, ti Diyos, ket amuda ti pudno nga Diyos. Kitaan tayo. Basahin tayo ijay versikulo 8, kapsat. Ket kitaan tayo ti karirik na kinasasinno dagitoy nga Israelitas babaen kini Rahab. Okay. Ije verse 8 kuna na, now before they lay down, she came up to them on the roof. Gaputa dagitoy nga spies ket inlemeng ni Rahab ijay tuktok ti balay na. Okay? Idisapsapulen dagiti soldado ti Jericho. Gaputa naipadamag iti ari nga dada dagiti sumagmamano nga Israelitas nga napan ijay syudad da. Ngayon ijay versikulo 9, and said to the men, I know that the Lord has given you the land, that the terror of you has fallen on us, and that all the inhabitants of the land are faint-hearted because of you. Daytoy nga Rahab, kabsat, amuna nga iti Jericho ket alaen dagitoy nga tattao nga Israelitas niya. Amuna. Takunana I know. Amuna kunan amok nga niya po Dios ited na kada kayo daytoy nga daga. Okay. So kayat nga sawain uray no kasjay nga prostitute ni Rahab adda kinkwana tiriknana kinpamati na nga dapud no nga Dios madaydayaw ti apaw. Ket dagitoy kunana dagitoy ti ili ti Jericho marikliknana kin adda butengda. Ijay versikulo 10, for we have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea for you when you come out of Egypt, and what you did to the two kings of the Amorites who were on the other side of the Jordan, Sihon and Og, whom you utterly destroyed. Nagdindinamag kakabsat. Ito'y ti pakaamuan tayo. Nga dayjay ngay naramid ni Apo Dios kadagitoy at tao, ket nagdindinamag dayjay ngay naramid ti Apo anakaskas daw, ket uray pay kadatayaw kakabsat. Naamuan tayo nga ti Dios binisngay na ti baybay, kadagidi apanawan yidan nga tulag, babaan ti panakaamu tayo, ti sao ti Dios, babaan kadagitoy panangawat tayo, iti Apo, panamati tayo kinkwana, babaan kadagitoy naisurat dito'y nasantuan nga surat. Isu nga ni Rahab a prostitute, amuna, dagitoy abanbanag anakas kasdaaw, ket saan lang nga isuna, no apay nga ti sibubukal a syudad ti Jericho, kakabsat, ket isuda, niya, imay kadakwada ti panagbuteng, gaputa, na amwanda kinadamagda, dagitoy ngay naramid niya po Diyos. Hanlay nga kasta, dagitoy nga Hudyo, nangabak da kadagiti gubgubat, anapaspasama. Ta ito'y daan nga tulag kadagiti apanawain, talaga nga literal agubat, di mararamid.
ket mga abak dati gubat gaputa. Sorry. Ni Apo Dios adda kadagitoy at tao. Kuna na pa'y ijay verse 11. And as soon as we heard these things, kita niyo, idinamwanda dagitoy aman banag, anakaskas daaw, ti panakyadda ni Apo Dios kadagitoy nga Israelitas. Our hearts kunada melted, imay kadakwada, ti panagbutengkin si tigerger, arik na, dagitoy nga tattaw, isot gapo na nga, imay kadakwada, ti panagbuteng. Sorry. Neither did there remain any more courage in anyone because of you. For the Lord your God, He is God in heaven above and on earth beneath. Ni Rahab amuna, nga ti Diyos ti Israel kat si bibiyag kinman nakabalin amin. Nga iso anang isalakan kadakwada. Kitaan tayo, thank you, nga ni Rahab ditoy, nga may isang prostitute. Idi nga dagitoy nga Israelitas imayda iti pagtayngan na. Nagdawat ti favor kadagitoy nga spies, tapno ti gesta. May salakan dagiti kakabsat na. Taam muna, nga dagiti Israelitas serkenda ti syudad ti Jericho. Iso nga di verse 12 ko na now, therefore, I beg you, swear to me by the Lord, since I have shown you kindness, that you also will show kindness to me. Kindness to my father's house, kuna nagayam, and give me a true token. E verse 13 kuna na, and spare my father, my mother, my brothers, my sisters, and all that they have, and deliver our lives from death. Kakabsat, ni Rahab nga prostitute, iso tinagbalin nga instrumento. No basahan tayo pa'y the whole chapter, daytoy, Inganati, chapter 6. Makita tayo ijay, nga idi nga sinerek ti Israel, ti Jericho. Ni Rahab, ket isot na isalakan ti sibubukal a pamilya na kindagiti suamin akakabagyan na. Gaputa ni Rahab, dagijay nga spies, nangaramid ti kinaimbag kadakwada. Kakabsat king gagayem, ti daytoy nga oras, ngagdingdingag, kada kayo amin nga gagayem, ni Rahab a prostitute, na ikan tibasit a pamati, ket tibasit a pamati na naisalakan ti sibubukal a pamilya na. Saan lang nga sibubukal nga pamilya na relatives na. Isot gapo na kakabsat nga ni Rahab, nga daan ti basit a pamati. Iso tinangtid kinkwa na ti panakaisalakan ti biyag ken ti pamilya na. Kakabsat king gagayem, anyaman nga libel ti biyag ti ayan tayo. Pagarupag kin pacheck nga saan nga interesado unay ni Apo Dios no siya sinno tayo. Nabaknang tayo man, professional tayo, hantayo man nga professional, managbasol tayo, kinanyaman niya klase ti kinaruget, ti panangipagarup tayo, ti kinasasino tayo. Numaykan tayo ti pamati ti Dios. Isot mang ted kada tayo. Ti panakaisalakan kada tayo, kindagiti pampamilya tayo. Anya ti role tayo kakabsat ni Rahab, kasmay sa naruget kin prostitute. Nagdakkel ti role na ti panakaisalakan, ti sibubukal a pamilya na,
kinti amin at tao. Iso jay nadaan ti pamati kinagaramid ti naimbag kit naisalakan ti pamilya na. Kakabsat king gagayam, ti basit a pamati tayo, agaramid kada tayo, ti dakkel anakas kasdaaw. E Lucas Kapitulo 18, verse 8. When the Son of Man comes, will He really find faith on the earth? No umay ni Apo Isos, masarakan na kadi nga da pamatikin ka, uray ti pamilyam. Small faith can move mountains. Ado dagiti banbantay ti biag tayo. Matthew chapter 17 verse 20. For assuredly I say to you, ni Apo Isos tinamag ng ibaga, if you have faith, kunanajay. In IB kunana, if you have little faith, kunanajay. As a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Awan ti imposible kini Apo Dios. No adda ti pamati tayo abasit kasla kini Rahab. Nagbalegi ti Israel gapu ije basit a pamati ni Rahab ket daytoy nga Jericho na stret dagiti Israel. Anya ti rule mo tapno may sarek ti banghilyaw ti pamilyam. Kada kayo nga kakabsat nga adda ti abroad, no ang kayo man nga mga kasaba, tumulong kayo ti misyon. Tapno may pan ti banghilyaw. Napang kami nagmisyon, kumusta kayo kakabsat? Dita baknutan. Maragsakan kami kakabsat iti panaki addami kada kayo. Dita arosip, dita ginmansa, baknutan. Kumusta kayo kakadwa pa pastor? Agyaman kami kakabsat. Ni Pastor Dingkog, kumusta pastor? Sapay kumakararag mi kini Apo Dios sa bendisyonan na kayo. Da kayo nga kakadwa pa pastor nga nagbalin nga partner mi di kalman. Ti panagministro mi kada kayo. Maragragsakan kami ket na bendisyonan kami. Kakabsat king kagayem, tumulong tayo kadagiti mission. Ti role tayo kakabsat. Tapno ti kasta maiserrek tayo ti pagarian ni Apo Dios kadagiti barangay, kadagiti pampamilya, kadagiti nadadael kakabsat nga biag ti tao. Anya ti role tayo, makipagkararag tayo ket sapay kuman ni Apo Dios, may kan tayo ti pamati, ta ti pamati agtignay ti panakabalin ni Apo Dios. Bendisyonan na tayo amin ket ni Apo Dios tulungan na tayo. Madaydayaw ti Apo. Sakbay nga mapantayo ti panagkararag. Makipagkanta kayo kada kami. Daytoy kakanta. Only believe. Only believe. Only believe. All things are possible. Only believe. Only believe. Yes, Lord. Only believe. All things are possible. Only believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Yes, Lord. Lord, I believe. All things are possible. Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe.
may. Manakabalin kinasi unay nga Dios. Agyaman kami Apo Dios, ti mensahe ti biag babaen, ti panakamumi, ti rol ni Rahab, ti panagbalay ti Israel, ti panakaisalakan dagiti pamilyana, ket ti rol ni Rahab Apo akas maysa nga prostitute idi. Gapo ti pamati abasit, apinati na nagaramid ti kinaimbag kadagijay nga Israel. Inawat na ti dakkel a favor nga naggapo Apo ken ka. Apo tulungan na kami no anya ti roll mi Apo. No kas ano Apo Dios amay salakan dagiti relatives mi. Dagiti family mi Apo. No kanya ti rol mi Apo Dios tapno matarimaan dagiti pampamilya. Dagiti napukaw na yaw-awan Apo. Gapo ti basol. Dawaten mi Apo Dios sa bendisyon am Apo. Ti pamati mi Apo Dios. Ngayon saan mo kadagiti puso mi. Bendisyon am dagiti amin nakakapsat Apo. Ngay suda nga makikada kada kami, mangbuybuya kada kami, makipagdaydayaw kada kami. Yes. Yaman kami kin ka. Bendisyon na mapo dagitoy, dayto nga church so God. Bangar Church. Apagpaspasturan tayatin mi nga pastor, Pastor Daniel Laigen Jr. Yaman kami, bendisyon na mat dagitoy nga tutubo Apo. Isuda po Dios nga partner mi ti daytoy nga live streaming, O God. We ask you, Lord, O God, to bless them, anoint them, O God. Agyaman kami kin katarabayin na kami. Ikararag mi dagiti amin nga viewers mi Apo. Ijay sabali nga lugar. Dagijay kakabsat Apo Dios. Papigsami da. Bendisyonan mi da Apo. Tapno makipagpasit da Apo Dios. Iti ministry Apo. Tapno tigastanuan niya ti role mi Apo Dios. Iti pagariam. Ti panakaipalawa. Saan lang Apo Dios nga just to receive our salvation. Ngem Lord, O God, agyaman kami Apo. No aniya ti aramiden may tulungan na kami kinka. Ipakitam kada kami Apo Dios. Ti dalan ti panagbalaygi. Bendisyonam. Ikararag mi Apo dagiti na nasyon ti talna. Ideklara mi Apo Dios ti panakabalin mo. Ngay sutyag turay ti siya nga lubungan. Agyaman kami kinka, itantanok da ka Apo Dios. Madaydayaw ka. Apo liliwaam dagiti maladlad dingitan. Agasam dagiti masaksakit Apo. Dagijay Apo Dios at tao ngagsapsapol ti ragsak ti biag. Masarakan da kuman ni Apo Isos. Nga iso ti dalan ti ragsak ti biag. Itinmikin ka Apo, kat bendisyonam Apo da ito nga ministry. Kararag mi dagiti churches o God, tintiro nga lubong. Kararag mi dagiti suamin nga mamatikin ka. Agyaman kami dagiti pastors o God, missionaries, evangelists o God, I pray. And every kind of ministry o God, dagiti amin Apo, iso nga agserserbikin ka. Ikararag mi ti church Apo yung tunbigat. And all the pastors, I pray, the anointing of the Holy Spirit be upon every pastor o God, nga may kasabat ti saum no bigat. Itin mi amin kin kati gloria dayo kin panagyaman. Yaman kami ti ayat ti Dios Ama. Ti anak na ngay ni Apo Isos. Kin ti panakikadkadwa ti Espiritu Santo. Dagito nga talo a persona ti may sa nga Dios. Makiadda kumakada kami tangamalan. Kin dagiti suamin nga viewers o God. Kapoy tinagan ni Apo Isos. Amen and amen. God bless us all. Ni Apo Dios. Tulungan na tayo. Amen. We love you all. Amen. Yes, and amen. Bye-bye. Hallelujah. But laglagi po tayo iti kastay tumanan nga oras Saturday next week palubos ti Apo. Praise God. Dito yung lang lugar, Bangar, Church Society Bangar, same time on 3 o'clock or 4 o'clock Philippine time. Sapay kumata
sumurot kayo wano follow us again next time. Next Saturday. Kat palubos ti Apo after next Saturday, regular. Dahito nga marami, babanti suporta. Nagitoy nga agtutubo. Praise God. Dito nga church headed by Brother Richard Dakanay. Thank you so much for your support and all the young people. Hallelujah. Praise God of this church. Madaydayaw ti Diyos. And see you all again. Praise God. See you next Saturday. God bless us all. Praise God. Bye-bye. Hallelujah. Bye, everyone.